mau ao sinasina, po aso gafua o vaiaso e taitasi, aua ne i e misia. Fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga a Samoa le atunuu pele. E le gata i Samoa nei, so o se tafa o le kelope o maua mai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Malo le folau, malo foi le onosai i faiva ma tiute lavasiga sa panoa eseese i ai lo tatou atunuu. Se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, foi le avanoa e faasoa ma tufa mai ai nai o tatou tama ma tina matutua, o i latou foi ua loa le silafia i le gata o luitau ma faafitauli o le olaga, ia aemaise foi o so latou sao taua ma se faasoa, tuumumusu ma le tuualalo faatama, faatina, ia aua foi le soifua tautua e le gata i tupulaga talavou, au faapea foi le loaloa o le tatou atunuu. Fiafia e faailoa mo le maimoaga a le atunuu, o lea ua ma faatasi ia ma le fetalaiga ia Fesolai Toalua le Lua o le afioaga o Faleasiu nei. Ia atonu foi e taua lana faasoa ma le tuualalo foi a le tama ua tatou mafuta i le polokalame o le Lauao Sinasina, aua foi se faalumaga a o faaosofia foi mo aluaga i tupulaga talavou, aemaise foi o lenei talutalu fou, aua atonu e ese foi le soifuaga sa soifua ma ola ai nai o tatou tuaa, ese foi lenei vaitaimi o lo o tatou soifua ma ola ai. Soifua manuia i lau fetalaiga, malo le soifua manuia, toe o le tama matua. Lagi mama ma le soifua manuia i lau susuga aemaise le mamalu o le ofisa. Tatou feiloai fiafia foi i lenei afiafi. Faafetai ua maua lenei avanoa, tatou feiloai ma tatou mafuta i le polokalame o le Lauao Sinasina. Atonu foi e taua se faasoa a oe le tama, ia aua foi se feau taua e le gata mo Samoa, ia taua foi mo le aufai polokalame, aua foi se oso taua mo lo latou foi soifuaga, ia i le agai atu i le lumanai. E mafai ona e faasoa e amata le ta polokalame, e le gata o nai ou tuaa, ia o le aso foi na e soifua mai ai, ia o le nofoaga foi ma le afioaga sa e soifua ma ola ae ai. Faamolemole lau fetalaiga Fesolai. Momoli foi le agaga faafetai, aemaise foi le faafofoga mai a le atunuu, aemaise foi lenei polokalame matagofie. Ia, na ou soifua mai i le 1945, le aso 18 o Mati. Ia, taimi lenei o lea ua 79, ioe, lea ua 79 ou tausaga i le taimi lenei. Ia, matou mafuta ma nai ou matua, ia, o lea ua fai i lagi le folauga. Ia, o le tuualalo lava a nai ou matua ia te au, ia toaaga i le lotu, tautua le lotu, fai mea o le lotu. E faapena le matou soifuaga ma matou mafutaga ma nai ou matua i aso ia. Ia o lea la, o lea e oo ai lava, lea ua uma atu latou, ia o lea e o le lotu, ia tautua galuega a le Atua, so o se mea, feagai ma o i galuega fai a le Ekalesia e le mafai ona misi. Ia pei o le agaga lena e avatu i lau susuga, ia, aemaise foi i ia vaitaimi e le faigofie, faigata tele, faigofie. Ia, o le mea na ola mai i ia vaitaimi, ia, o le fagota vaeane lava lau susuga ma le mamalu faafofoga foi a le atunuu. O le sami lava, lama i le po, fagota i le ao, o le suega lava o seleni aua fanau. Toli niu vaeane lava le faafofoga a le atunuu ma le polokalame. O le niu lava ma le popo, ia, ave ai i Apia, sue pasese o fanau. Pei o le mea lena na sau ai lava i lou foi olaga foi ma tulaga foi i le mafutaga ma fanau. Malo faafetai Fesolai. 1945 lou tausaga soifua. Ia. A fua i ai i lena vaitau ma lou soifua tuputupu ae, lea ua 2024, o lea ua matou feola ane matou augatupulaga ma le talutalu fou, aemaise foi, ou te masalo ia o e tutupu mai nai ou alo, soifua ae ua lelei fale, lelei taavale, lelei auala, ailoga foi e mafai e nei tamaiti vaeatu le faafofogaaga ma o matou tagata, ona toe foi le mafaufau ma le soifuaga nei ina. E mafai ona e faasoa i lena vaitau, aemaise mai lou tamaitiiti i le taimi o le tulaga o aoga, ia aemaise foi ni luitau na i ai i na vaitau i le faigata sa i ai faamolemole. E pei lava ona ou talanoa atu e le faigofie ia vaitau o le soifuaga. Ia, o le pei lava o le taimi lava na matou taumafai mai ai e fanau, Ia, pei lava o le tulaga lena o le faiaga sia foi fautuaga i ave i fanau ma tulaga foi o le aoaoina o fanau i aoaoga ma tulaga o le taumafai i aoga. Ia, o nei vaitaimi, ia, ua pei ua faigofie nei vaitau i soifuaga o tatou i ai nei. E moni lava ua, ia o nei fale, fale lenei na fai lava e lau fanau. A o ia vaitau, ia o faleoo lava vaeane lava le paia o le faleoo lava na nofo mai ai i ia vaitau. A o fale nei, ia, o nai fanau lava, lea ua tua i fanau. A lelei lava le taumafaiga o fanau ma tausi fanau, ia faapena foi ona agalelei ma alofa mai foi aua foi se fale e nonofo ai matua. Ia pei o le agaga lena ma le faaaloalo. Faafetai. Maua i lau saunoaga ma lau faasoa, o le sami ma le niu. Faamolemole Fesolai e mafai ona e toe talatala le vaega lea, aua e le faigofie le mea lea o le usu i le sami, toe sau alu e aumai le niu. E lelei foi la lenei vaitau, ia ua i ai vaa ma mea faafaigofie, ua i ai foi taavale ma tulaga faapena. Ae mafai ona e faasoa i lena vaitaimi i le faigata o vaega ia e lua na e ta. Faafetai tele lava mo le faafesili. O vaitaimi ia, o le matou malosi, pei lava ona ou talanoa atu, e lama le po, uma le po, alu le tioata i le ao, ia o le sailiga lava o seleni aua le fanau. Pei o le tulaga lena sa i ai. E le faigofie na vaitaimi. A tatou, o le tau o le taui'a i ia vaitaimi, e le sili atu se taui'a i se 30. O le 25 le tau o le taui'a i aso ia. A pau ifo lava, o le 15. A o nei vaitaimi i le tatou vaavaai i le tau o i'a nei, molemole le alofa, tatou oo uma i le faigata, faigata tele le mea lea ua i ai, taugata o i'a. A, ia, a tala atu e faatau se taui'a i le taimi lenei, ae fai mai e faigata le galuega, a ua tafoi mai ai foi. A o le mea tonu lava lea, o le alofa, a, ua fai le taugata o faleoloa ma tulaga uma faapena, ua tasii atu ai ma i'a. O le mea tonu lava lena o le alofa o le au fagogota, a ua sau ai foi ita. E moni lava e faigata, ae se i fai ma se alofa tau o tau i'a ua taugata tele. Afai e uma le sami i le po, toe sami le ao, toe sau le niu. E leai se taimi na e alu alu e faapea, sole, i se faigata o lenei koe ngā mea ua le fia o. O le faafetai lava mo le faafesili, o ngā vaitau, e lama le po, ia tioata le ao, a, tusa e 3 aso o le tioata i le vaiaso. A maea mea na ua tau faaletonu le tau matagi pe galu, ia o le mea lena o ia, sau loa lea koli le niu, koli le niu, o la ua o tamaiti i le aoga, gagau mai tamaiti aoga, ave niu sue latou pasese. Pei o le mea lena na sau ai matou. Ia a maua foi nai fualaau foi, fualaau toto, ia faapena. Ave faatasi lava niu ma nai fualaau. Ia o vaitaimi ia, mea o fualaau, ia o feoloolo foi lava nai ma fualaau sa i ai. Ou te alu kiliva, ou te alu kiliva fualaau. E amata atu ou te le alu i le maketi. Ou te alu tu lau taavale i ina i Vaimoso ae kiliva solo atu i ina i Lalovaea ma faasolo i uta i fea foi, Sinamoga. E oo i ai le kiliva nā fualaau ia. E faapena, o mea o maukeni, o tamato, o pi. Ia, ae ou te le alu la ma niu, a, e omai lava lau fanau, tuu lava le aoga, ia, omai ave niu sue latou pasese. O nai mea na, o nai mea na na saili ai le seleni i na vaitaimi, ia aua foi le fanau. O e toe tau manatua Fesolai ia le tulaga o aoaoga sa i na vaitau. Tasi lava lea vaega taua o le tatou polokalame nei, o le faasoa a le aumatutua i le tulaga sa i ai aoaoga. Fai o le faigata o le auala i aoga, ia o meaaoga ma tulaga faapena, ae le i faigofie foi le tulaga i aoaoga sa i ai i na aso. O e tau manatua nisi mea o le soifuaga aoga sa i ai i na vaitau faamolemole Fesolai? O le vaitaimi lena o aoga, ia, vaitaimi na e le i au sau vasega i luga o le vasega vasega 4, a, e le i au i ai sa'u i gava i taimi o le vasega 3. Ia, na gata ai a'u aoga, ua vao loa a'u e nai o matua, e ua leai nisi o le matou aiga na o, ia na o maua ma nai o'u matua e fesoasoani i le faiga o aiga ma faapena tulaga sa i ai na vaitaimi. Ia, oo mai foi i fanau ma tulaga faapena. Ia, o tulaga foi na na i ai nai fanau, sa toaga e ave, ave i le aoga fanau, ia maua se poto, maua se lumanai lelei o latou. Ia lea la ua faamanuia i tulaga ia, ia la ua o atu i fafo, fai taitoalua nonofo i fafo, lea ua alofa mai i matua. Pei o le agaga lena e ona nei fale o tuu ona fanau. O le taua lea o le fesili a le tatou polokalame Fesolai. O le taua foi lea o lau faasoa i lenei afiafi. Atonu o le olaga faigata ma le soifuaga sa e soifua ai, atonu o le faleaoga lea na e tapena ai le soifua o lau fanau, vaeatu nai ou alo. Ia lea foi la ua e silasila ma e maimoa foi i le faamanuiaga. Ia, ona o le taua, pei o le ala lea o le tatou polokalame, o le taua o le faasoa. E le gata mo le tupulaga, ia ae faamanatu foi i augatupulaga faiaa, ia, o le atunuu e faamoemoe i ai le lumanai. A fua i ai i lena vaitau faasolo mai lenei vaitau, e le o se tulaga faigofie. E mafai ona e faasoa faamolemole i ni luitau ma ni faafitauli na i ai i na vaitau, aemaise foi o le tau amatamataga o lo oulua aiga ma le soifua faifanau. O a ni luitau ma ni faafitauli? Faafetai tele lava mo le faafesili. O le o le talitonuga o le luitau lava ia ma le faafitauli i na vaitaimi, ia, ona o le leai o se tupe, aua ia fanau i aoaoga. Pei se mea lena e faigata tele i na vaitau, o le tau sailiga o ni nai seleni foi e o ai fanau i aoaoga ma pei o le tulaga lena sa taumafai lava. Ia, a o lenei vaitaimi, ia, faafetai i le Alii o lenei ua maua nei faamanuiaga, o lea ua i ai nei fale, ua maua foi auala e feoai ai, taavale ma pei o le tulaga lena vaeane le faafesili i lau susuga. Maua i lau saunoaga i le amataga o le faamaite a nai ou tuaa o le lotu. Ma o le tuualalo numera tasi lea o le lotu. E saili mai e le tatou polokalame lou maota, e fai lava si mama o le falesa ma lou maota. Ou te talitonu foi, ia e fou nei nei mea o taavale. Ae mafai ona e toe tautalatala faamolemole i lena vaitau ina ua amata ua e vaai i nai ou tuaa. Mafai ona e faasoa, aua o le mamao o le laa i le falesa. Faamolemole tama. Ia, faafetai lava mo le faafesili. O aso ia, ia manatua aso ia e leai ni taavale, e matou te savali. E i ai le auala e oso atu ai i i, e i ai le matou auala e oso atu ai i i le lotu. Tuua le lotu ua savali mai. O vaitaimi e o i pese, o i pese savali. O le savali lava, a tuua lotu, uma pese ma nisi tulaga o le ekalesia, e savali mai lava i na vaitau. Leai ni taavale. Ia pei o nei vaitaimi, ia ua maua ia taavale e o ai i le lotu. A o le tulaga lava lena o le matou va nonofo ma nai ou matua, toaaga e o i le lotu, o e tautua le galuega a le Alii. Ia, o i mea e fai, o le mea lena na sau ai. O galuega foi a le Ekalesia, e faapena, e o lava i le galuega a le Ekalesia ma atinae le galuega a le Ekalesia. Atonu o tasi lena le agalelei ma le alofa o le Atua i le tagata, i ana faamanuiaga sasaa mai. E faapena tatou soifuaga o tatou i ai nei. O le toaaga e o i le lotu, e o e tautua le galuega a le Alii. O le isi itu, e tau leai ni matou matafale, toe o au ia ma si tulafale lea e tuu mai i i, ia ma le susuga Aoaka lea e fesoasoani mai i le matou matafale. E tolu ai matafale. Ia ma si ou atalii lea faatoa fae atu nei lona tofi tiakono, ia lea foi ua fai lana matafale, lea ua fa ai matou matafale, i le matou foi ala nei i Saopulu. Faafetai. Pei o le taua lena o le faafesili foi lea i le tulaga i le soifua tautua. Ia aua o le tasi lava lea o o luitau tele sa fofola i nai o tatou tuaai la. Mo'i lava. A fua la i lenei vaitau, o le isi la e toeitiiti sii le falesa. Ia. A tele lava lotu o le masina o le tasi. Mo'i lava. Ia, po o le misi foi lava o le masina e alu se lotu. A o le uiga lea o lau tala i le taua o lau faasoa i nai tuaa i la aso, Sa'i lava. po o le a le mamao, o le latou lava lea tuumumusu ma le Ia. tuualalo, o le lotu. Mo'i lava. Taeao, afiafi. E oo foi la i faigalotu foi ia o le vaveao. Ia. Ah. Ia. Aua o le tasi lena vaega taua o le tatou polokalame Ia. lenei, o le faasoa a nai tuaa, nai tuaa matutua i le soifua lea, soifua lotu. Ia. Aua o le isi lena vaega taua o le tatou polokalame. A lea la ua manino, a fua i ai, pe a tau sao lau tau matau i lau faasoa, Ia. vasega fa gata ai le soifua aoaoina. Fai i ala siumi ona e faia le faiva lea o le tautua. Ia. Tasi lea vaega e lape ai le tele o le soifuaga o talavou. E i ai le isi e fetaina faaloulemaga le soifuaga i te i lava ua toe iu ane lava ua matai. Ia. Ae a fua i ai i le umi lea na e seei mai e tausi nai ou tuaa ma tausi le aiga, Ia. e mafai ona e faasoa i sau vaai faasoifua tautua i lena vaitau, a o a foi ni vaega sa agai ai lau faamamafa i le tautuaina o nai ou tuaa, faamolemole, ae te le i seei e te matai. Faafetai tele lava mo le faafesili. Ia o na vaitau pe gagofo lava mai, mai le aoga, amata loa fai le galuega o le tausi o matua, tautua matua, tautua matai o le aiga. E faapena le soifuaga sa tauola mai ai ita ia i na vaitau ina ua ta le alu i le aoga. Gagofo loa e tausi matua, tautua le matai o le aiga, ia, aemaise foi galuega tautua foi i fanau a matua i lena vaitau. Ia, pei o le, o le lagona lena i ia vaitaimi o ka ola mai ta ita ia, pei o le tulaga lena, ka nofo loa mai le aoga, fesoasoani i matua, ia, ma o i lalo i le lotu, ave i le aoga Aso Sa, faapena galuega a matua fai mai foi a ta ita, ia, ma tautua i matua, tautua matai o le aiga, faapena le ta galuega e sau ai. Ia, o le a foi le mea e faapea mai ai matua, e o e vele le vao, fai lea mea, fai lea mea, e faapena, e usitai ai i mea e fai mai ai matua ma tulaga foi o le matou va nofo foi ma nai ou matua. Ia, pei o le lagona lava lena na fai mai ai matua, toaaga, e oo i le lotu ma fai mea o le lotu ma tulaga faapena. Ina ua e seei mai le suafa Fesolai, Ia. O le a le tausaga? A o le a foi se lagona atonu e ese foi le lagona ina ua e matai, ese le lagona a o e tautua. Faamolemole, a o le a foi le tausaga na e seei ai i le suafa? O le tausaga na suafa ai le 2000, le 2000 na ou matai ai, si o matou aiga. Ia, vaitaimi foi na ua na ona matai lava ese loa na lagona ma le lagona o le tagata ma le mafaufau o le tagata, o lea ua suafa matai. A, faapena le, ia, tuu uma lava mea uma sa sa amata mai ma tulaga foi, ia, a o lea ua ua suafa matai, ia faapena loa lea ona tausi le aiga ma fai mea faamatai, alu i le nuu, faapena, e o i le nuu. Ia, faapena le tulaga sa soifua mai ai ma taola mai ai ta ita vaeane le. O lea ua manino au fala i lau faasoa tama, Ia. mai lava i lou sua soifuaga ina ua e soifua ae nai ou tuaa, ia aemaise foi o le soifua tautua ma le atinaeina o lo oulua aiga. O le vaega taua i lau tau matau, o le faaauauina ma le soofauina o le aoaoga a matua, o le lotu, o le lotu. Manatu o lea foi lava e te soli alofi lava le solisoli muliaao foi. Ia, le tulaga foi lea o le ave o fanau i le lotu ma le tulaga o le tautua, ia, ma le nofo tuavae i le Ekalesia. Atonu o le ata atoa lea o lou soifua, o lo o mamanu ai se feau taua mo le faafofogaaga a Samoa ma tupulaga. Toe pau lava lea o lau fesili Fesolai faamolemole, e mafai ona aumai sau fautuaga, sau tuualalo faatama matua, faamatai tausinuu, tausiaiga, ia faatagata tautua foi i le Ekalesia, e le gata i tupulaga, ua tauau ina faavaivai, a o se fautuaga foi mo Samoa i le taua, ia o le soifua tautua i le Ekalesia aemaise foi o le soifua loloto. Sau fautuaga faatama mo le agai i le lumanai faamolemole. Malo faafetai, faafetai lava mo le faafesili. Ia, o le tulaga lea e i ai nei tatou, o le lotu lava, toaaga, aua o fautuaga foi ia na fai mai i matua, toaaga lotu, ave fanau i le lotu, ave i le aoga Aso Sa. Ia, toaaga e o i galuega a le Ekalesia, ia, e faapena mea na sau ai matua i matou fanau, lea foi ua fai e matua i nai fanau, omai toaaga e o i le lotu, o i le aoga Aso Sa, autalavou, aufaipese, mea uma faapena, toaaga e o e o e atinae le galuega a le Alii i so o se itu. Ioe, ia, e oo foi i le i le suafa matai, e pale mai le suafa matai, e faapena, o e tautua le nuu, tautua le nuu i so o se mea e fai a le nuu, aua ne i misi ai. O le galuega foi lena o lea e fai, ina ua matai mai, ia, e toaaga e fai mea a le nuu, faamatai, ia, ma tulaga faapena i totonu o le va nonofo ai ma le nuu i fonotaga, so o se mea, ia, e o lava i ai. E faapena le soifuaga o tatou soifua ma ola ai i lenei lalolagi. Pei o le tulaga lena lau susuga foi ma polokalame matagofie i lenei afiafi o tatou feiloai ai, ae faafofoga mai foi Samoa, ia, o le tulaga lava lena, toaaga e o i le lotu ma fai mea o le lotu, atinae le galuega a le Alii. Faapena fautuaga a matua e ave i fanau, ia, o tulaga lena. A le lelei le matua i fanau, e faapena foi ona ola mai fanau e le usitai ma latou ola ai. Ae a lelei ta ita i le faasinoga a le fanau, e o ai foi fanau i le mea lea ta te faia. O le tulaga lena i le faafofoga mai a le atunuu ma fautuaga foi o avatu i lenei afiafi. Malo faafetai. Faafetai ia te oe le tama matua mo le faasoa. Atonu foi o taua le feau o lou foi soifuaga seia oo mai ina ua avea oe ma tama matua foi, ia, ma tai tausi aiga ma tausi le nuu, a o le soifua tautua foi i le Ekalesia. Natou lea ua faafofoga maua Samoa le atunuu pele i le faasoa a le fetalaiga ia Fesolai Toalua le Lua o le afioaga o Faleasiu. Atonu foi ua mafatotoga le faasoa a le tama, ia e le gata o lona soifuaga, o luitau sa feagai ai, a o lea foi ua fofola le tuualalo ma le tuumumusu faatama, ia e faaosofia ai moealuaga i tupulaga talavou aemaise o le atunuu, soifua tautua, ia, ma le soifua faiaiga ma tulaga uma faapena, maua ai se aoaoga taua mo i tatou. O le fautuaga sili i le faasoa Fesolai, o le lotu, toaga i le lotu ma tulaga e tautua le Ekalesia, aemaise foi o le galuega a le Atua i so o se ala e faaaogaina ai soifua ma le ola. Faafetai le fetalaiga ia Fesolai Toalua le Lua mo le faasoa matagofie. Faafetai foi i nai a tatou paaga o lagolagoina le tatou polokalame mo lenei afiafi. Afai foi ua sala sa matou gagana ma se faasoa, malu ave i fale i le finagalo. Ia, o le naunautaiga lava ina ia manino le feau o le polokalame, ae manatu e matua atu le faatofalaiga, aemaise foi o se finagalo faale-Atua o le atunuu e magalo ai le tautua a le EFKS TV ma se ma faasoa ma le tama nei ia Fesolai. Manuia tele lenei afiafi ma ona lavasiga o totoe, tofa soifua. Soifua. Lau ao sinasina, po Aso Gafua o vaiaso e taitasi, aua ne i e misia.